Hiche chu huhhingna thupha a bou ichan ding u ahin. Tahsanna in tuin ichang thei un, inei thei un. Atahtah chu Jesu Christa hung kit phat bou inei ding u ahi. Hiche chu hi masanga michonse thi ho jong lhagao thi theilou a ikihilna ho. Konkhat chu athi thi le van gam a kal ngal a ikihil un. Ithi thiu le damun a ahilou le purgatory a mei a ngal tabang a ikihil ho hi. Semtu Jehovah le alekhabu theng Bible kal ahi jeh in, Pathen chu umthim maimai ding ahipoi, hiche kihilna dihlou jeh ahin. Eiho tahsan khel a chuti maimai ding ahipon. Nikhat nia boxing kisu tabang a chu maimai hilou ding ahi. Ole ama bou chun thi theilouna anei jin. Mortal kiti kampau hi. Mortal kiti thithei kampau hi mihem seina kimang ahin. Job bung 4 chun mihem thithei te hi Pathen masanga chun achamkim poi ati. Rom bung 6 chang 12 a chun thithei mihem te le thitheilou Pathen thu akimun. Hiche ho chang jouse hi kisim soh man lou ding ahin. Jacob bung 4 a chun mihem te hinkho hi aseijin. Mei chomkhat hung kilang a mang kit tabang ahi, thithei ahi, mihem hinkho hi. Number 78 chang 39 a tahsa ahi ti hi ahe jingin. Hui hung kinungle kit lou dinga amangthah tabang ahi ati. Mihem hinkho chu kichai thei ahin, thithei ahi. Numei hinlhah mihem ho chu hun chomcha khat a bou. Boina a dim pahcha tabang bep, hung pah a, ahung voi kit tabang bep ahin, lim tabang ahin, aum den pon, amang kit ji tai, ati. Um jing jeng ding thi theilou kiti chu mihem ahin, aum mong mong pon. Bung 1 chang 22, 23 a, chinga akigel un, ngol akisoh gam tauvin ahi. Thi theilou Pathen loupina chu mihem te le chungleng vasa te tabang bep ahisah tauvin ahi. Hiche ho chu thi thei ihinau thu bou asei ahi. Ale mihem te le gamsa ho hi kibah louna inei uvam? Pathen in eisem dan thu uva hi thi dan a jong, hiche ho jong hi jil poimo ahi. Hiche chu bekson a sei hilouvin, Bible in iti sei ham ana vekhom u hite. Thuhilpa bung 3 chang 19 a pat, mihem te le gamsa ho hi sem dan a chun akibang e ti Bible in eikohmu uvin ahi. Gasim u hitile, mihem te chunga thil lhung le gamsa te chunga thil lhung chu thakhat ahin. Gagel leu chun thil lhung chu kibang ahin. Hiche tabang chun khat athi in, tabang bep chun khat jong athi in. Abon a chun haina hu kibang anei uve. Chun gamsa ho haidan le mihem te haidan hi kibang chet ahi. Haina hu kibang anei uve. Mihem te chu sahem ho sanga chungnunna anei chom poi atin ahi. Tahsan hahsa tah ahi. Pathen thusei chu la adih ding ahin. Haidan kibang ahiuvin ahi. Abon in mun khat a che khom un, abon un lei ngana kisem ahiuvin, abon uva leiset kisoh kit ding ahiuve. Mihem te lhagao chu chunglam a che ham, mihem ho lhagao chu leinoi langa che ahi ti koi ham sei thei a? Ti tabang chun Pathen in leiset mite chu ahin cho tan. Leiset mihem te vang chun mihem chun lhagao anei in athi le lhagao van langa che in, sahem ho lhagao vang chu nep jep ahi jeh chun leinoi lama ache e tia asei u toh kilou tah khat ahi. Pathen chun mihem te kisem dan le gamsa ho kisem dan chu thakhat ahin, leiya leiset a kisem veve ahiuvin. Haina hu jong kibang anei uve ati. Ahcha haidan jong, bong haidan jong, kei ka haidan jong kibang chet ahi. Pathen a kona haina hu eikipe cheh ahin. Akikhel chom poi ati, akibah louna aum poi ati. Na tahsan uva, tahsan jong leu chun, tahsan hih jong leu chun, hiche chu adih ahi. Na tahsan le na tahsan louvin ima apopoi. Ale Pathen tabanga sem ihinau chu ipi ti hitam, Ephesi bung 4 chang 24 a. Mihem thah thutah felna le na Pathen tabanga sem chun kivon un ti hi. Pathen in mihem te gamsa ho sanga eisem lamdanna chu hiche thu bou hi ahi, thenthouna le kitahna. Chihna ineina ho, deilhen theina, ama thangvah theina ineina ho hi ahi. Tahsa le hinna thua ima mihem te le gamsa ho chu akikhehna aumpoi, atina ahi, kidang tah hilou ham. Khatvei chu Churachandpur a akho gamla ahinan gasei mai le. Churachandpur katin Moreh a Pathen natohna kanei laiyin, pastor khat toh mithi te in a kasei khom un, hiche thu hi. Hiche pastor pa chun, Mihem kisem dan le gamsa ho kisem dan hi akibang mong mong poi. Mihemte chu Pathen in haina hu ape chom in, gamsa ho chu haina hu ape mong mong poi, ati tamai in. Chun mihemte chu leivut a sem ihiuvin, gamsa ho vang chu umhen atia asem ahin. Lhagao jong anei pouvin. Ikibang mong mong pouve, atin. Mihem chu haina hu eipeuvin, lhagao eipeuvin, hiche chu jatchomnau ahi, atin. Khongaite, Bible a hin kana simdoh dan in, mihemte kisem dan le gamsa ho kisem dan hi thakhat ahi, atin. Hiche chu gasimdoh leng natahsan ding ham kati tan. Hiche tobang chu Bible a umpoi. Gamsa ho, chungleng vacha ho chu umhen atia um jeng ahi, atin. BD kum gup kajil in, Greek pao jong kahe. Nang Greek pao nahet am? Eitin. Khongaite, kahe hih beh e, katin. Chuti ahile kithip tan, eiti tan. Greek pao he ho bou Pathen thu sei ding ham, kati tan. E, hideh louve, atin. Ale, Mizo Bible a hiche lekhabu hi original chu ipi ham, kati tan. Atin. Chea kona chu sap pao. Ale, hichea kiledoh hi adih lou ho nahet am, kati le. E, hedih louve, atin. Aphatai, Greek pao them angaipoi, kati tan. Dihtah a aledoh pou le. Hiche chu hijeh chun chungleng vacha ho jong leiya kisem ahi, ti hi Bible a akisun e, katin. Aum mong mong poi, ati tan. Umhen atia um jeng ahi hiche ho chu. Mihem bou hi leingan a kisem ahi, ati tan. Gasimdoh jeng thei leng napom thei ding ham, kati tan. Umlou nana na chu hoilai chu nasim got ham, eitin. Ale ana um tahen lang gasimdoh jeng thei leng napom thei ding ham, kati kit. Umlou chu hoilai a nasim got ham, um tale nati natin. Ana um hita mai le kati chu la. Bible a kona Pathen thusei hile napom thei ding ham kati chu la. E, umlou ho chu seisei ngailou pi chu, atin. E, khongai in, aum mong e, isimdoh ding ham, kati tan. Atop chun Genesis bung 2 chang 19 chu kasimdoh tan. Tichun Pakai Pathen in leingan a konin sa jouse ahin, chungleng vacha ho chu asemin, ti hi kasimdoh tan. E, hiche ho chu um thei mo, atin. Um e, gasimin nangin jong, katin. Agasimin. Chuin Pakai Pathen in leiya konin chungleng vacha ahin, gamsa jouse ahin. E? Lei ati vang chu hiche lei hi aseina ahi, ahin ti tan ahi. Kidang nasah lou ham na. Pathen thusei jeng hi tahsan hi hahsa isah. Ilunggel uva ichepiu nasatah ho pi chu Bible toh hung kikal jong ahile, Bible a joh chu idalha uvin. Ilunggel u deidan chu ijui jo uvin. Asem ati hiche lei hilouvin, hitia lei hi aseina ahi, atin. Ale sappao Bible naken am? Lei kiseina le lei kiseina hi nahet khen am, kati tan. Sappao Bible kahin keudoh tauvin. Lei kiseina chu ahi chen mama jeng tan. Ilei u tang kiseina hi ahipon. Himong mong ta jongle gamsa ho chu haina hu pe ding hinai mo, ahin ti kit tan ahi. Ale gamsa ho chu haina hu apeh lou hile, koin apeh ahi dele? Haina hu hi hoiya kona ham, ti chu kaseipeh tan. Gamsa ho jong haina hu apeh hi Bible a kamu e ken vang. Genesis a chun haina hu apeh ati jong aseipoi. Sa khat bou ikisihdoh ding ahile, Evi jong chu haina hu apeh ti hoilai a kijih ham, kati tan. Evi jong haina hu apeh ti Bible a kijihna namu am, kati le, mulou, ale hailou ham, kati tan. Hitia chu Bible chu lungneo tah a, sinei langnei a, alah ding ahipon ahi. Pathen thu ijil mong mong uva hi, Lhagao Theng puihoina akimamo in, ilunggil u jong kihon ngai ahi. Mihing lunggel chu isuhnem uva, ngaidan chu ithisan diu ahi. Ale Genesis bung 7 chang 22 a. Chun lei chunga achat thei jouse, chungleng vacha ho, gamsa ho, aboh a vah ho, mihem jouse, haina hu nahhom a um ho jouse chu athi jou gam tan, atin ahi. Tui alet chun, mihem jong, gamsa jong, chungleng vacha ho jouse jong, ganhing atoi thei le achat thei, anah ho ma haina hu um jouse chu athi ti chu Bible in record abol in ahi. Mihemte le sahem ho chu thakhat ahiuve ti chu Bible a um in ahi. Pakai Pathen chun leiyin gamsa jouse ahin, chungleng vacha jouse ahin, ahin semin, semdan kibang ihiuvin ahi. Leiya sem cheh cheh ihiuvin. Mihemte chu gamsa ho sangin achungnung chom poi ati chu adih ahi. Tichun tahsa nei jouse, haina hu nei jouse chu atoh kimin Noah longa chun alut tauvin ahi, ti imu. Gamsa ho jouse hin ibola haina hu anei da diu ham, hailou hile hing diu hinam? Chuchun Bible chun tahsa hing jouse, all flesh, sappao a chun, chea tahsa nei jouse longa alut uve, atin ahi. Solchahte bung 17 chang 25 chun, ama bou chu ima jouse, ahing thei ho, haina hu ho, thil jouse petu chu ahi, ati, tin ana kisun in ahi. Pathen in gamsa ho chu haina hu pe ponte, mo ti jeng chu thil ngol hol ahi. Bible hin mihemte kom jeng seh hilouvin, gamsa ho koma haina hu hinna apei ti hi phatechan record akimun ahi. Isai bung 42 chang 25 iti kisut ham gave kit leu hen. Pakai Pathen van le leiset sema kaimalpa chun, asunga cheng ho haina hu petu chule haina hu lhagao petu chun, chea haina hu le lhagao ati hi thil khat thumun kibang aseina ahi. Bang le gave u hitin, lhagao ti toh haina hu kiti hi kibang ahi. Psalm number 33 chang 6 a, Pakai thu in van le leiset chu sem ahin, asunga um ho jouse jong chu ipi a kisem ham? Akama hu a chu asem ahi, ati. Mihem jeng seh bou hi akama hu a kisem ahipoi. Khovel a thil um jouse, universe a um jouse hi kama kona hu a kisem akihi soh kei je, tin Bible in akimun ahi. Hijongle Evi le Adam koma chun gul ahung tan. Chea gul chu koi ham? Diabol ahi ti heuvin. Hijongle chun nathi lou ding ahi, ahin ti tan ahi. Ye shall not surely die. Nathi mong mong lou ding ahi, ahin tipeh in ahi. Pathen vang chun iti asei ham? Naneh ahile iti sei ham? Nathi ding ahi, atin. Vana kona hung kipailha gulpi Diabol milhempa chun, nathi lou ding ahi, ahin ti kit in. Hijongle kasopite, thil kidang tah ahi. Ima jouse sempa Pathen chun, nathi ding ahi ti chu tahsan louvin, thi louve tia asei chu leiset mihemte chun tuni chan hin atahsan tauvin ahi. Evi tabang chun thil kidang tah ahi. Chea hi van kidouna, se le pha kidouna ahi. Chea hi Satan le Pathen kidouna poimo tah, subject poimo tah ahi. Pathen chun mihemte koma chun naneh a le nathi ding ahi, atin. Satan chun, thi louve, nathi lou diu, ne tavang. Na, chea chu ahi, jou chu mihem lunggil a chun aum cheng den jing tan. Gul chun, nen, nathi lou ding ahi. Nathi lou hel ding ahi, ati jeh chun, neh dinga mit la tah ahi ti chu ahen. Iti sei ham, you shall not surely die. Pathen thu sanga hi thudang hi akijui nom ji jon ahi. Ahile Psalm 104 chang 29 a, namai nasel in, alungdong un, ahaina hu chu nalahpeh a, aban hi gasim temun, athiuvin leinga na akile kit tauve. Haina hu nalahpeh ti, lhagao nalahpeh ti hi kibang ahi. Chea chu ijil jom kit ding u ahi. Alhagao lahpeh, ahinna lahpeh, ahaina hu lahpeh kiti hi thakhat ahin. Nijana isei tabang u chun, lheng iti ho, pakan iti ho toh thakhat tina ahi. Seidan chom chom a isei thu tina ahi. Ahile, alhagao nalahpeh in athin, haina hu nalahpeh in athin, ahinkho nalahpeh in athi. Seidan kibang soh kei ahi. Psalm 146 chang 4 a, Haina hu in adalhauvin, ho chu leiya akile kit jitai. Hiche ni mama chun alunggel ho chu akichai gam tai. Mihemte hi akithi jou tengle lunggel ngaitona um tapoi ti hi Bible in eihil nom chu ahi. Haina hu in eidalhah a, ihinnauvin eidalhah a, ilhagao in eidalhah kit a kibang. Chea kona chu mihem hi leiset kisoh kit ding tina ahi mai in. Chea chun chea hin eima hetna le chihna um tapon. Thuhilpa bung 9 chang 6 isim a ahile, mihem damna lai ho chun thi ding ahi ti akiheuvin, mithi ho vang chun ima hetapouvin, kipaman mude nei tapouvin, het jing jong ahi tapouve. Chun angailutna ho, mi athangthipna ho, vetdana ho, ima jouse chu amang soh kei tan ahi. Noiya natohna hin ima chanvo anei tapouve. Bible in aseijin. Mithi ho chun ima hepouvin. Hijongle Mizo Christian ho chu iga thiuvin. Pastor konkhat le upa konkhat in aga vui un. Aga vui got chet le a insung mi kholgam a kona ho chu hung lut a kong panga aga touvun. Akap sausau tauvin thusei ho jong chu aga suboi phatan. Chun pastor chun, ngaitem uvo, akap ho jong ana kitem jep un lang. Ama jong nomtah in hi van langa aumtan. Eiho hi ihin galdot joh dingu ahitan, ahin ti tamai un. Thil ga hethei, hilang hin gel kit thei, ihin velha jing thei tabangin, tua vana kal tabanga seimai jeng un ahi. Jan hiat hi chu tuni pung 12 a Jerusalem lang alhung tan. Chea kona chu ihin galdot un tin, ama jong nomtah in akichol tan. A Pakai kom alhung tou tan. Eiho joh hi ihin gel joh dingu ahi. Akap ho jong ana kitem jep un lang phat iman lai uvin. Chutile phante, ga tiuvin. Jan hiat hi tuni pung 12 a vana lhung tou ngal. Ahivanga in langa geh ho chun hapta khat jou lang chun kamu e ati kit un. Eihin thamkhai ati kit un. Ithuja ho hi athulim lou ji dan hi. Ole. Bible chun, mithi chun ima ahepoi, angailutna ho, avetdana ho, athangthipna ho jong amang soh tai ati, ipi jeh in, athi ahitah jeh in. Thina chun hinna aumpoi. Hiche tahsa hin ima ahet lou bang tah chun, haina hu a jong chun ima hethei ding hinna aum tapon ahi. Tahsa jaolou chun haina hu chu achangin hinna aneipon. Hiche chun thina isei u hi Pathen in mihem asem dan akale lam chu ahi. Death is creation in reverse, ati nina. Thina chu Pathen in mihem asem dan akale lam chu himai. Iti ham mihem asem dan chu? Haina hu le tahsa kisumat chu. Chea chu mihing hung peng. Ham thina chu haina hu le tahsa chu akikhen. Chea chu hikit mai thina chu. Chea chu mihem athi jou nunga lhagao houpi thei ham, ina geh ho hung tham le thei ham, aum tapoi ti hi Bible in eihil in ahi. Chen deuvin gasei kit u hitin. Thina chu hinna kilang le opposite top ahin. Tahsa le lhagao kikhen chu ahi thina chu ti hi Thuhilpa bung 12 chang 7 chun kimun ahi. Leiset chu angaina bangin leiset akisoh kit in, chea haina hu lhagao itiu chu Pathen in alahpeh kit in, Pathen koma kile kit tina ahi mai in ahi. Chea chun chea haina hu, ahin theina dinga ahailut hu chu, apepan hinna hu chu alah kit le, hiche leiset chu leiset chang kit dinga vuimang ahi kit tan. Chea chun migilou ho haina hu ham, gamsa ho haina hu ham, mipha ho haina hu ham chu hing dinga chu hoilam van langa chetou ham chu aum chu umpon ahi. Spirit ima um talou amang ahitah jeh chun, haina hu pepa chun alahpeh tina mai ahi. Hiche chu ahijeh chun lhanmol a ikivui tauvin. Vang Job bung 27 chang 3 a chun, keima a hin haina hu aum. Kanahhom sunga Pathen haina hu aum. Hiche chun kadam nai, kathin hih lai e, atina ahi. Tuni hin nang le kei jong inahhom sunga hin haina hu aum nalaiyin. Hichun ipao thei un, ichat le thei un ahi. Ahivangin hiche haina hu hi gah meh a, meh lih thei, meichang a jong kap lih thei. Malaria jong joulou, cancer jong joulou hinna chu ahi. Hiche chun thi thei mortal man akihin. Tonsot hin kemlou chu ingaichauvin ahi. Hiche chu ahijeh chun nanah chu minute 5 vel hitin gah sim leu chun minute 5 ithi man ding u ahi. Hiche jeh chun hiche haina hu hi meh lih thei haina hu maimai ahin. 60, 70 ho jengse dai thei bep ahin. Hiche hi Pathen in jong hinkhoa eisimpeh pouvin. Hui tobang bep a chomcha khat bou boina a pahcha jingkah langa pah a nilhah langa thi tobang bep in tekah in. Hampa tobang bep in eitekah peh in. Thi jou nungun hinna hu mong mong aum talou jeh in. Hiche chun tonsot hinna inei theina dingun. Ama mong chu leiset a hunga tonsot hin kemlou inei theina dingun. Hiche chu tahsanna ipom phat uleh. Hiche tonsot hin kemlou neipa ama tah chu inei uva ahi ahile. Pathen chapa nei chun hinna chu anei tai. Thina kona pot a hinna lut ding ahi, atin. Hiche jong chu by faith. Athemlou pen hijongle sappao hi kaga mang jin. Tahsanna in hiche jong chu. Ale, seiding tam behseh in seijou seng ahipoi. Sam 146 chang 3 a. Milen ho chu tahsan hih un lang. Mihem chapa panpina umlou ho jouse jong chu tahsan hih un. Haina hu ana dalhah a, amaho jong leiset a kile kit un. Koma ma chun alunggel ho jong akichai in, ati kit in ahi. Bible hin kichehsel in asun in, milen ho jeng jong tahsan ding ahipon, kingapna ding ahipon. Doctorate degree nei ho jeng jong hi mo tahsan ding ahi. Bible hi tahsan joh ding. Leiset le haina hu akikhen chun, tahsa chu thi ti ahi tamai in, dead body ti ahung hitan ahi. Ale Bible in mithi chu muhil, mumil atin, 53 vei mu ding aumin. Bible pumpi hin mithi ho chu amumil atin, hiche chu tekah thu kampao ahin. Mi chu amumil ahile, a imut lai chun ima hepon. A imu ahi ahile, hung haldoh kit ding tina ahi. Mi hi athi ahile, ima hepon. Ahivangin mithite chu thi denden ding ahipouve. Mipha ho jong thi den ding ahipouvin. Michonse ho jong thi den ding kaithou hi kit diu ahi. Hiche chu ihin jilto nalai diu ahi. Iti asei ham, adamna lai ho vang chun thi ding ahi akihet un. Mithi ho vang chun ima hepouve. Thuhilpa bung 9 chang 5. Mithi ho hi iti asei jiu ham. Amaho chu Pakai koma kipah tah in thangvah la asauvin. Nomtah in van lama leng tan tin, anite toh kimuto intin, apaneote ho jong toh, apute jong toh kimuto tante ti jiuvin. Van langa Pathen thangvah ding tobang hin igel jiuvin. Kilhamonna hon inei jiuvin, kilhamonna dih vang ahipon. Hijongle Bible a 115 na chun iti asei ham. Hiche mithi ho chun vana ham, purgatory a ham, Pathen athangvah uvam. Gasimdoh uhite. Mithi ho chun Pathen athangvah pouve ati. Lhan thimtah a che hon jong Pakai chu athangvah pouve ati. Lhana kivui ho, mithi ho hin Pathen athangvah pou. Eiho hin ilauva, lung kipah tah in kelngoi nou chu athangvah un ti la isa jiuvin. Ilunggel uvin iga sauvin, eisulunghel in, ahin vang Bible toh akitoh hihel in. Tuhin thi masa jouse vana kal ngal hitale, thi masa ding hi ikichu diu ahi. Thi ding ikichat jeh u chun hospital lentah tah isauvin, hin nomna in. Hiche chu itahsan u, ithugin hi itahsan tah tahtah lou ahi ti hin. Athi masasa vangam a hi che masa tahtah hitale apengthah ho hi. Ipi ham thi ding ikichat u, athi masa ikichu diu hilou ham. America che bon ichuti thanop uleh. Van langa che vang chu thanop um dehset le kilou. Chomkhat beh neidampi theilou ham naosen nu kitin. Chuchun ithugin u hi itahsan jou pouve ti asulangin ahi, ihetchen pouve ti asulangin. Chuchun gajil be kit leu hen. Mithi ho chun Pathen athangvah thei pouvin. Thi nunga chun nangma hetjingna aum tapon. Tola koiyin kipa thu asei ding ham. Number 6 chang 5na chun akimun ahi. Thi nunga chun Pathen hetna aum thei mong mong tapon. Chun Ezekiel bung 18 chang 4na chun, thilbol khel a chu thi ding ahi ati. Soul ati chu mihem adamna lai ho hinna seina ahin. Chuchu mi tina ahin, mi koi hile thil sukhel a chu thi ding ahi tina ahi. Pathen masanga mihem thi thei ho hi chamkim mong nam. Hichun natahsa ho nabolna dingun natahsau thi thei a chun chonset in thanei hih hen. Thi thei ihiu. Amavang chu Rom bung 8 chang 12 hin Pakai Jesu Christa tahsan chate koma, mithi lah a Pakai Jesu Christa kaithou kit chun, aum thagau jal a chun tahsau thi thei ho chu asuhhin kit ding ahi. Thu hi akimun, aloupi mama in. Ole, gachih jom kit leu hin, mihemte chu thi thei, mortal, akihi jeh a chun thi theilouna hi ingaichat u ahin. Chuchu ihol ding mong u ahin. Holtute koma chu peh hi ding ahi, gave leu hin. Thilpha bol hamham a loupina le choi-atna, manthah theilouna holtute koma chun tonsot a hinkem lou chu apeh ding ahi. Iti loupi hitam. Tonsot hinkem lou neilou ho koma, thi thei mihemte koma, ama bouseh in anei thi theilou hinna chu eipeh diu, eiphalpeh in ahi. Pathen min chu loupina chang tahen. Iti phal eipeh diu ham chuchu. Sumkon nukhah pen agin hun a hiding ahi. Ngaiuvin, thuguh kaseipeh ding nahiuve, ibonchauvin ana mumil khel poutin. Hijongle ibon uva sumkon nukhah pen ahung gin phat le,